Шупашкарти 185-мӗш ача садне ҫӳрекенсем пӗчӗкренех тӑван культурӑпа, наци йӑли-йӗркипе, тӗрри-эрешӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑваш наци музейне те сукмак такӑрлатсах тӑраҫҫӗ. Хальхинче вара хӑйсем патне музейран хӑнасем килчӗҫ. Улттӑри Вика Баюкова асламӑшӗ те, амӑшӗ те, ашшӗ те ал ӗҫӗпе аппаланаҫҫӗ. Килӗнче те чӑваш тӗрри уйрӑм хисепре пулнӑран кашни регион маҫтӑрӗ хӑйӗн йӗрне хӑварнӑ Раҫҫейӗн эрешлӗ карттипе хумханса паллашнӑ хӗрача. Тантӑшӗсем те тӑван халӑхӗн чӑн пуянлӑхӗпе кӑсӑкланни сисӗнет. Ача садне ҫӗршывӑн тӗрленӗ карттин цифрӑллӑ сӑн-сӑпатне илсе килни уяв пекех пулнӑ. Воспитательсем малтанах карттӑна тишкерме ятарласа музея кайнӑ. Пирӗн руководитель пире педагогсене малтан илсе кайрӗ наци музейне. Эпир наци музейӗнче педагогсемпе тӗлӗнсе кайса нумай вӑхӑт шутласа ачасене те пӗрле илсе кайма шутларӑмӑр. Вара эпир родительсемпе пӗрле ӗҫлерӗмӗр, ашшӗ-амӑшӗсемпе шутласа пӗрле кайрӑмӑр наци музейне. Унтанпа 5 ҫултан 7 ҫулчченхи кашни ача аслисемпе пӗрле экскурсие ҫитсе курнӑ. Хамӑр халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе, ал ӗҫ ӑсталӑхӗпе воспитательсем садике ҫӳрекенсене вӑйӑ урлӑ паллаштараҫҫӗ. Пӗчӗккисем хӑйсен микрорайонӗнче пурӑнакансене те музейра мӗн курса тӗлӗннине каласа параҫҫӗ. Хӑйсен аллипе буклетсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене валеҫсе ҫӗршывшӑн паха тупра пулса тӑнӑ карттӑна кайса курма сӗнеҫҫӗ. Тавра курӑмне тӗрлӗ енлӗн аталантарма талпӑнакан, хамӑр йӑла-йӗркене хисеплекен, тарӑнрах пӗлме тӑрӑшакан арҫын ачасемпе хӗрачасене наци музейӗнче ӗҫлекенсем тӳрех асӑрханӑ. 185-мӗш садик пуҫарнӑ проекта ырласа, тӗрленӗ карта сӑнарланнӑ пазл парнеленӗ. Апла малашне пӗчӗккисем ҫак илемпе киленме кӑна мар, алӑпа тытса тӗпчеме, ӑна пӗр ӳкерчӗке пуҫтарма та пултарӗҫ. Ачасем чӑваш ҫӗршывӗ ҫинчен, хӑйсен ӑҫта пурӑнни ҫинчен нумайрах пӗлеҫҫӗ. Тата ҫак Чӑваш Республики, пӗчӗк Чӑваш Республика Раҫҫей ҫинче мӗнле вырнаҫнине пӗлме пултараҫҫӗ. Тата Раҫҫейре мӗн чухлӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх, вӗсен тӗрлӗрен культура, анчах та вӗсем пӗтӗмпе пӗрле ҫак Раҫҫей ҫӗршывӗнче пӗрле пурӑнни ҫинчен калаҫма пулать ҫапла вӗт-ха. Унсӑр пуҫне географи те пӗлме пулать ҫак карттӑсемпе ӗҫлесе. Ҫавӑнпа та садикре ҫакӑн пек ӗҫ туни вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республика 3-мӗш хут чӑваш тӗррин уявне паллӑ тӑвӗ. Ҫулсеренех ҫак кун тӗлне пирӗн тӑрӑхра пысӑк проект пурнӑҫлаҫҫӗ. 2020-мӗшӗнче сурпан пуҫтарнӑ, пӗлтӗр маҫтӑрсем хамӑр регион карттине тӗрленӗ. Кӑҫал ҫӗршывӑнне. Унсӑр пуҫне республика пуҫлӑхӗ гранчӗпе кӑҫал пирӗн наци музейӗнче наци тӗрри шкулӗ ӗҫлеме пуҫлать. Унсӑр пуҫне наци музейӗнче, Чӑваш тӗрри музейӗнче ҫӗнӗ выставка хатӗрленӗ. Пирӗн ӑстаҫӑ Жачевӑн ӗҫӗсене ҫав музее туянтӑмӑр. Пурне те кӗтетпӗр. 26 ноябрьте оперӑпа балет театрӗнче пирӗн пысӑк уяв иртӗ, Чӑваш тӗррине халалланӑ уяв. Республикӑри мӗнпур тӗрӗ ӑсти пӗрле пуҫтарӑнӗ ҫак кун. Ҫавӑн пекех хӑнасене чӑваш эрешӗн илемӗпе, вӑрттӑнлӑхӗсемпе, историйӗпе паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.